Jadi, tareumpok saah Lailatul Qadar dalam sidetik 2 detik, tareumpok beuribadat bak malam Lailatul Qadar, nyan sama ngon taibadat di geutanyoe 1000 buleuen hana piôh-piôh. Nyan 1000 buleuen nyan ibadat-ibadat Syama'un Al-Ghazali. Syama'un Al-Ghazali salah sidroe wali Allah, ataupun na nyang peugah gobnyan cit nabi, nabi pada Bani Israel. Beliau berperang neulawan ureuëng nyang ingkar terhadap Allah, nyang ingkar terhadap kerasulan Nabi Isa. Na piôh-piôh 1000 buleuen geumuprang, beungoh geuteubiet. Watée ka hana deuh lé geu-eu kafé, nyan meurugoe. Tingkat ilop mata uroe nyan mantong geuseutôt kafé. Hana meurumpok bak jalan rumoh geuseutôt. Geupoh awak nyang peusyarikat Allah, yaitu Bani nyang seulalu ingkar. Nyan ureuëng nyan ureuëng Bani Israel. Israel beurjih keu akai ka Israel nyoe. Nyan Israel jameun. Beureh. Jadi, watée Nabi neuceuritakan teuntang keumuliaan amal keubajikan nyang geulakukan lé Syama'un Al-Ghazali, lé para sahabat Rasulullah meurasa weueh até. Karena dit meurumpok pahala geutanyoe umat Nabi Muhammad dibandingkan ngon Syama'un Al-Ghazali. Tanyoe meunyoe tamuprang 1000 buleuen, meu-umu tapi han trok. 1000 buleuen nyan lai kira-kira lagée nyang ka geukira-kira lé ureuëng nyang kira, leubeh kureueng 83 thon. Mai teuh han trok umu 83 thon. Ha, gah na geupiôh-piôh na sakét-sakét sabab manusia tanpa ada rasa lelah. Nyan mukjizat nyang bri lé Allah. Itak geuh han lhot, itôb han lhot, diikat putôh ranté. Igat nyan makanan hana sibok that bak geupajoh. Nyang na seunjata geuh nyan, geuheuem unta, teumpat itimoh igoe unta, nyan geumat siblah. Óh watée deuk neuh, neupiep geuheuem unta nyan iteubiet makanan, watée grah neupiep lom iteubiet ie. Mukjizat. Óh watée dudoe, karena dikhianati lé peurumoh, ireumpok lah keuleumahan nyang na bak Syama'un Al-Ghazali. Bak saboh malam itanyong lé Syama'un Al-Ghazali bak peurumoh. Kiban cara droeneuh yah tiga neuh that. Taikat putôh, taikoh lé itak han lhot di, panah pih han lhot, sapeue-sapeue han lhot. Peue teuma lé rahsia droeneuh? Geujaweueb, "Nyan rahsia lôn. Hanjeuet lôn peugah sapat, takot-takot na ureuëng nyang khianat lôn. Man bak lôn hanjeuet neupeugah cit, lôn pane kukhianat droeneuh, droeneuh ka lakoe lôn." Ha, rupanya ka lheueh meujanji lé kafé. Iyue khianat Syama'un Al-Ghazali bak peurumoh. Nah, diiming-imingkan dengan hadiah. Keusimpulan jih, jadeh geubuka rahsia geupeugah, "Allah Taala na neubri keu lôn lhée krek tiga lembaran. Na lhée ôn. Ôk lôn nyang na di ateueh ulée lôn, nyang beurangkasoe mantong direumpok ikat lôn deungon ôk nyan, berarti lôn hana lé pat lôn lawan. Di ateueh ulée lôn na ôn, na ôk na lhée krek," neupeugah. Nyang teuh ôk nyan, nyang meuhi panyang nyang kawan. Lhée ôn sagai. Jadi teungoh-teungoh Syama'un Al-Ghazali teungoh malam, geubeuet lé peurumoh geuikat treuk. Nyang sikrek geuikat aneuk jaroe, nyang sikrek treuk geuikat aneuk gaki, nyang sikrek treuk geuikat bak teuôt. Ban jaga geuh Syama'un Al-Ghazali ka hanjeuet geubeudôh lé. Geukheun bak peurumoh, "Ka kakhianat lôn, nyoe." Ha, demi péng. Ha, demi méuh. Demi lakoe nyang muda. Ha, ibi hadiah keu peurumoh Syama'un Al-Ghazali 1000 boh dara barô. 1000 boh linto barô. Ha, silahkan jeuet piléh, ipeugah. Óh watée dudoe, ka lheueh diikat geuh nyan ka dipoh ka buta. Icungke ngon mata geuh. Ha, darah ka meusaboh badan. Watée nyan geutreun Jibril geutanyong, "Wahai Syama'un Al-Ghazali, apa yang kau mohonkan sama Allah dalam detik ini?" Geujaweueb lé Syama'un Al-Ghazali, "Lôn hana lôn lakée sapeue, Jibril. Nyang lôn mohon bak Allah, Semoga Allah Taala geukeumbalikan keukuatan lôn dan Allah Taala neupulang lagée nyang lôn peureulée lôn. Allah Taala leubeh neuteungoh kiban maksud lôn. Jeuet geuba lé Jibril, geulapoe ubak Allah, neurahôb mata gobnyan lé Jibril, puléh mata, dudoe geucok seunjata, tapi ka leubeh lagak, geuheuem unta nyan ka leubeh lagak, sabab nyang ata biasa geupakée ka iboh lé kafé. Geujok laén lé Jibril, nyang leubeh lagak geuheuem unta cit. Nah, beureubeuntôk geuheuem unta. Geujieb, iteubiet ié, geujieb, iteubiet makanan. Ngon nyan kheueh puléh sakét gobnyan, luka-luki gobnyan nyang disiksa lé kafé. Geumeulawan, beureutoh, taméh, putôh ranté bak teumpat diikat gobnyan. Geumuprang lom. Nyan keuh nyang geuceuritakan lé Rasulullah teuntang ureuëng nyang treb that muprang. Siribée buleuen ngon prang, amal paleng gét adalah meunegakkan, menyelamatkan agama Allah. Geuseuôt lé para sahabat, "Ya Rasul, meunyoe lagée nyan keujadian, berarti nyang keu awaknyan nyang paleng gét. Geutanyoe, ya Rasulullah, han seb umu teuh untuk taibadat dum nan treb." Treunlah ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Barangkasoe mantong nyang meurumpok ibadat bak malam nyan, maka melebihi kebaikan daripada malam Lailatul Qadar. Jadi, geuyue meudoa bak malam Lailatul Qadar, "Allahumma innaka afuwwun karim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ataupun nyang biasa tanyoe deungoe, "Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Doa nyang biasa geubaca lé bileue watée bak seumayang tarawéh. Nyan doa nyan adalah doa nyang neupeurunoe lé Rasulullah keupada Siti Aisyah. Watée neupeugah lé Rasulullah, neupeugoe Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, tabeudôh." "Pakon ya Rasulullah lôn beudôh?" "Hai Lailatul Qadar jih. Nyoe bacut treuk Lailatul Qadar, inoe saáh Lailatul Qadar." Neubeudôh Aisyah bagah-bagah neujak cok ie seumayang, neutanyong bak Rasulullah, "Man peue lôn peubuet ya Rasulullah meunyoe nyoe Lailatul Qadar?" Neubaca doa, "Na treb Lailatul Qadar nyan ya Rasulullah?" "Hana siat sagai." "Man peue doa tabaca, peue ibadat tapeubuet meunyoe singkat that?" Neuajarilah Siti Aisyah lé Rasulullah deungon doa, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna." Nyan meunyoe tapeuumum, meunyoe ramé-ramé. Meunyoe sidroe teuh, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Meunyoe sidroe teuh. Nyan malam sira taduek-duek dan iktikaf nyan tabaca. Sabab nyan inti doa. Ataupun, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Doa nyang singkat-singkat. Tetapi meunyoe untuk taibadat, hai nyan dari maghrib sampai ngon suboh. Nyoe saáh nyang geukheun deungon saáh Lailatul Qadar. Ilmu.